Адыгэр анахь лъэпкъыжъэу дунаим тетхэм ащыщ. Лӏэшӏэгъухэм азыфагу лъэпкъым зэӏуигъэкӏагъэу зэӏэпахзэ, зикъопс чыжьэу къыщежьэрэ орэдыжъэу, мэкъамэу непэ къыднэсыжьыгъэр макӏэп. Илъэсишъэ пчъагъэхэм азыфагу зыщыпсэугъэхэ лъэхъанхэм адиштэу зэчый ин зыхэлъыгъэ шыкӏэпщынаохэм, къамылапщэхэм, нэмыкӏ лъэпкъ ӏэмэ-псымэхэм къязгъаӏощтыгъэхэм, пщынаохэм ахэр аухъумагъэх. Джырэ лъэхъан фэдэ мэхьанэ ин зиӏэ пшъэрылъ дахэр зыгъэцакӏэхэрэм ащыщ Лӏыбзыу Аслъан. Ар сэнаущыгъэ ин зыхэлъэу лъэпкъым къыхэкӏыгъэ пщынаохэм ащыщ. Илъэс тӏокӏым ехъугъэу Аслъан пщынэр игъусэу пчэгу иным итэу лъэпкъ пщыналъэм, орэдым, орэдыжъым якъэухъумэн, язегъэужьын дэлажьэ. Ежьым ыусыгъэ мэкъамэхэмкӏи адыгэ искусствэм хэхъоныгъэ фешӏы. Ахэр нэрылъэгъу зыщишӏыгъэ проект ин пчъагъэхэм иӏофшӏэгъу илъэсхэм лъэтегъэуцо афишӏыгъ. Ахэр ары адыгэм идунай зэрэщызэлъашӏагъэр. Аслъан ыгъэхьазырырэ концертхэм Адыгеим имызакъоу нэмыкӏ чӏыпӏэхэми лъэтегъэуцо ащыфешӏы. Ащ фэдэу джыри зы ипроектыкӏэкӏэ итворчествэ зыгъэлъапӏэхэрэр ыгъэгушӏуагъэх. Ар апэ Мыекъуапэ мэфитӏо зэкӏэлъыкӏоу, нэужым Краснодар къащигъэлъэгъуагъ, джы Щэрджэскъал. Зы пчыхь, зы концерт, нэбгырэ мин. Джащ фэдиз зыдэфэрэ гъэмэфэ амфитеатрэу Щэрджэскъалэ дэтым Лӏыбзыу Аслъан иконцерт щызэхищагъ. Аслъан ишъхьаф концерт мы къалэм къызщимытыгъэр илъэсипшӏ фэдиз хъугъэ. А уахътэм къыкӏоцӏ итворчествэ зыгъэлъапӏэхэрэр фэзэщынэу игъо ифагъэх. Ипрограммакӏэ шӏухьафтын афишӏыгъ. Пщынаори итворчествэ шӏу зылъэгъухэрэм зэрафэзэщыгъэр ыушъэфыгъэп. Аслъан ипроектыкӏэу Псэ зыпыт оркестрэр ыкӏи орэдыр зыщызэхэт шоу зыфиӏорэм Къэрэщэе-Щэрджэсым щыпсэухэрэри еплъынэу фаехэу къежэщтыгъэх. Непэ программэ кӏэу къэтщагъ, непэ къэсщагъэр а ыпэкӏэ къасщытыгъэмэ афэдэп. Яхьщырэп джыри. Арышъ, непэ сыщэгугъу цӏыфэу къекӏолӏэтхэм ягуапэу ядгъэштэнэу тэ тыфэхьазыр, тэ тяжэ, сыда пӏомэ илъэс пчъагъэу мы къалэм тыкъыщыкӏорэм, республикэу тыкъыщыкӏорэм цӏыфхэр сыдигъокӏи дэгъоу, дахэу, гуфэныгъэкӏэ къытпэгъокӏых. Ежьхэр къызфэзэщыгъэми сшӏэрэп, ау сэ лъэшэу сафэзэщыгъ, сежэ, сежэ сыхьатыбл мэхъуфэ нэс. Лӏыбзыу Аслъан иконцерт зэрэщыӏэщт къэбарым республикэм ипсэупӏэ зэфэшъхьафхэм ямызакъоу Къэбэртэе-Бэлъкъарым нэмыкӏ чӏыпӏэхэм, хэгъэгухэм къарыкӏыгъэхэри къырищэлӏагъэх. Нахьыжъи нахьыкӏи ащ иконцерт ежэщтыгъэр бэ. Махуэ къэскункӏэ къакӏуэкъым, мыбы уи псэкӏэ уожьэ, уи псэкӏэ уожьэ. Мыр къэкӏуауэ щызэхэсхым щыгъуэ, нобэ сыхьэтыр пщӏым щыум дежым сыкъэкӏуа, къалэм сыкъэкӏуауэ сожьэ сымыщхьэхыу. Пшынауэ псори пшынауэкъым, къэфакӏуэ псори къэфакӏуэкъым. Мы Аслъэн хуабжьу си гуапэ щӏэхъур икӏи нэгъуэщӏ, и пшынэр къыщеуэкӏэ, и макъамэхэр щыжиӏэкӏэ икӏи щынэгъуэщӏкӏэ, уи лъакъуэри къофэр, адыгэ къафэри укъегъафэ, уи ди бзэри лъагэу еӏэт икӏи нэгъуэщӏи ар зимыуасэ щыӏэкъым, ди щхьэр ину дегъэлъагъу икӏи нэгъуэщӏ, щӏалэгъуалэри, ди сабийхэри, ди щӏалэгъуалэхэри зы къэмынэ къыщӏэкъуу мыбым и концерт. Къакӏуэмэ Аслъэн дэдей жари ар къэмыкӏуапӏэ яӏэкъым. И машинэхэми, нэгъуэщӏхэми, джэгухэми удыхьэмэ нэгъуэщӏмэ, и макъамэ фӏэкӏа кърагъауэкъыми, сфӏэфӏу сеплъыну сыкъэкӏуа, си гуапэу сыкъэкӏуа. Нобэ мы щӏалэ ди хэгъэгум къихьар си пшыналъэхэм езгъэдэӏун, я гур къэсщэхун, я местэм сиувэн, къызэдэӏун, седэӏун, я духыр къэсӏэтын жо нобэ къытхуэкӏуа щӏалэр и духыр сыт щыгъуи ӏэтауэ, узыншагъэр иӏэу, хыхьэхэкӏ иӏэу, и достижениехэр нэхъри хигъэкӏуэту, иӏэту Аллахьышхуэм дунейм куэдрэ тригъэт. Аслъэн и творчествэм сримынэӏуасэу щытыгъэми сыкъэкӏуэну къыщӏэкӏынт, сыту жыпӏэмэ, абы и творчествэр езыр сценэм тету умылъэгъуами, нэмыщӏ записькӏэ плъэгъуамэ, Абы и концертыр уже сценэм щыплъагъуну ӏэмал иӏэмэ, ар зэи блэбгъэкӏынукъым. Сыту жыпӏэмэ, абы дэтхэнэ и ӏэщӏэкӏри, дэтхэнэ и уэрэдри, и пшыналъи нэмыщӏи гум апхуэдэу хуабжьу хопщӏэри. А и композицэу хъуахэм си нэӏэ тет зэпытщ сэ соплъри, адыгэм ди упщӏэхэм теухуауэ, Адыгэхэм ди хабзэ, ди бзэ, ди щэнхьэл, ди щытыкӏэ, щытыкӏэу щытын хуейр, ахэр псори. зэкӏэлъыкӏуэу дахащэу тхыдэм теухуауэ къегъэлъэгъуэфыр. Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏымрэ и гукъэкӏымрэ и ӏэлъэ зылъынэсымрэ абы дэ дигъэлъэгъуну зыхуейурэ дигъэлъэгъуфымрэ екӏакӏуэ имыӏэу ефӏакӏуэр и куэду дяпэкӏэ Тхьэм нэхъри зригъэузэщӏ. Аращи, адыгэ лъэпкъыр Тхьэм тлъибзу Аслъэн и гум зэрилъымрэ и псэм зэрыжиӏэмрэ и нэм зэрыфӏэфӏымрэ хуэдэу Тхьэшхуэм Тхьэшхуэр къытхуэупсэрэ зыдигъэужьыж. Сыту жыпӏэмэ, а щӏалэм и гумрэ и псэмрэ лъагъуныгъэшхуэу нэхъыбэ дыдэу хэтыр адыгэ лъэпкъым и лъагъуныгъэрауэ къызолъытэри, псори Аслъэн хуэдэу адыгэгу Тхьэм дищӏыж. Налшык къэкӏуэхукӏэ дежьэфаӏым, Черкесск дыкъэкӏуэн жытӏэри Черкесск нэс дыкъэкӏуащ. Лэжьапӏэ нэужьым уи гур хигъахъуэу, уи гур игъэгуфӏэу, ди адыгэ лъэпкъыр игъэгушхуэу, мис ауэдэ макъамэ додаӏуэри ӏейуэ дигу ирихьу, ӏейуэ ди гуми ди псэми хыхьэу мис ауэдэу дигу ирихьти, ӏейуэ мис абы щхьа дыкъэкӏуа. Хуабжьу дыгуфӏащ бзэбзу къызэрытхуеблэгъам щхьэкӏэ. Фӏы дыдэу долъагъу и макъамэхэр, и сценэм къигъэлъагъуэхэр. Тфӏэфӏ дыдэу доплъ. Иджы ди гуапэ дыдэу вживую деплъыну дыкъэкӏуащ. Адыгэ Республикэм, Къэрэщей-Шэрджэсым я заслуженнэ артистэу Лӏыбзыу Аслъан оркестрэ купышхор игъусэу Щэрджэс къалэ еблэгъагъ. Фэзэщыгъэхэм шӏухьафтынэу къяжэщтыгъэр бэ. Аслъан пщынау, мэкъэмэус, мэкъэмэгъэпс, зэхэщэкӏо бэлахь. Оркестрэ купышхоу непэ зыдэлажьэрэри ары зыугъоигъэр. Мыщ фэдэ гъэпсыкӏэ зиӏэ проект ыпэкӏэ щыӏагъэп. Программэр зэрэщытэу кӏэ, псэ зыпыт оркестрэр ыкӏи орэдыр зыщызэхэт шоур ӏофшӏэгъэ тӏокӏрэ зырэу зэхэт. Нарт эпосым щегъэжьагъэу ежь Аслъан ыусыгъэхэм анэсыжьэу пщынаум лӏэшӏэгъухэр зэрипхыгъэх. Лъэхъэнэ чыжьэхэм къащежьэгъэ адыгэ лъэпкъ мэкъамэу Аслъан иконцерт къэкӏуагъэхэр зэригъэдэӏугъэхэм ащыщ къэбар ӏор-ӏотэжьымкӏэ ӏэхъо кӏалэу Ислъам огу къаргъом рилъэгъогъэ бзыуитӏумэ яхьэрзакӏэ къыдэхъугъэ Ислъамые къэшъо мэкъэмэ дахэри. Зэманым екӏурэр лӏышӏу ыӏогъагъ илъэс шъищым нахьыбэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ псэугъэ адыгэ усэрэжъ губзыгъэу Къэзэнэкъо Джэбагъ. Аслъан исэнэхьаткӏэ зэманэу зыщыпсэурэм ыуж зыкъыригъанэрэп. Тхыдэм рэплъэжьы зэпыт, ижъырэ мэкъамэм, орэдыжъым якъежьапӏэ ымыкъутэу лъэхъанэу зыщыпсэурэм регъэкӏу, мыкӏодыжьынхэу икӏэрыкӏэу цӏыфхэм ахэр яшӏэжь къыхелъхьажьы. Япэрэмкӏэ адыгэ лъэпкъ мэкъамэр эстраднэу зэрэщытэр, ар непэрэ дунаим музыкэм ежь зекӏуакӏэу иӏэр изытетым дыригъаштэу щыт. Мы программэм тиусакӏохэу къытхэмытыжьхэмэ, тиусакӏохэмэ яорэдыбэхэр згъэкӏэжьыгъэу хэт, сэ ежь-ежьэуи стхыгъэуи бэ хэтэ. Нэбгырэ щэкӏ фэдиз зыхэхьэрэ оркестрэ купыр игъусэу Лӏыбзыу Аслъан иконцертыкӏэ зэдагъэцакӏэ. Мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэм къязгъаӏохэу игъусэхэр къэлэ зэфэшъхьафхэм ащыщых, лъэпкъхэмкӏи зэщымыщых. Зы пкъым фэдэу адыгэ орэдыр, орэдыжъыр, мэкъамэр ахэмэ зэдагъэжъынчы. Мы проектым лъэпкъ зэфэшъхьафыбэ цӏыф хэт тиреспубликэ щыпсэоу. Ари зы гъэшӏэгъон горэ, сыда пӏомэ ермэлхэри, урысхэри, адыгэуи тэ зытӏущ тызэрэхъурэ. Хэтых ащтэу зы коллектив зэдыхэтхэу адыгэ мэкъамэ къаӏо. Ар зы ятӏонэмкӏэ ермэл кӏалэм адыгабзэкӏэ орэд къыӏо, адыгэ орэдыжъхэр, урыс пшъашъэм адыгэ орэдхэр къыӏо. Ащ афэдизым тыдэлэжьагъ, ахэри ежьхи агу етыгъэу ӏоф дашӏагъ. Аслъан блэкӏыгъэр, непэрэр иӏофшӏагъэхэмкӏэ еӏуатэ, неущырэм фэусэ. Къыригъэпшӏыкӏутӏукӏырэ ипщынэ зэкӏищмэ, зэм егъэщхы, зэм егъэгъы, адрэм ригъэдэӏурэм, гущыӏэгъу фэхъурэм, игупшысэ нигъэсрэм фэд. Джаущтэу мэкъэмэ дахэм идунай иконцерт къэкӏуагъэхэр хещэх. Щэрджэс къалэ щыкӏогъэ концертым щыӏагъэхэм ар зэрэзэхашӏэрэм псынкӏэу гу лъыптэщтыгъэ. Лъэпкъ пщыналъэм икъэухъумэн иӏахь инэу хилъхьэрэм фэшӏ 2090рэ илъэсым Аслъан Адыгэ Республикэм изаслуженнэ артистыцӏэр къылэжьыгъ. Илъэскӏэ нахь кӏасэу Къэрэщэе-Щэрджэсым фэдэ игъэшӏуацӏэ къыщыфагъэшъошагъ. Аслъан исэнэхьат езэщрэп, уахътэр ыгъэхьаулыенэу икӏасэп. Мыжъоу щылъым псыр кӏэчъырэп аӏо. Аслъан зы чӏыпӏэ исырэп, ышӏагъэм рыразэу тӏысыжьырэп, гухэлъыкӏэ ешӏы, ащ фэкӏо. Непэ тшӏэрэр къэнэжьыщт ыӏозэ ӏофэу ышӏэрэр шӏомакӏэу зыкӏи щымыӏэгъэ проектыкӏэхэр къеугупшысых, щыӏэныгъэм щыпхырещых. Аслъан ипроект пэпчъ лъэпкъым идышъэ кӏэн щыщ мэхъух. Пасэм аӏощтыгъэ, къебгъажьэрэр хабзэ мэхъу. Аслъан ипроектыкӏэхэмкӏэ къыригъажьэрэ шӏыкӏэр, мэкъамэу зыдэлажьэхэрэм гупшысэу ахилъхьэхэрэр цӏыфхэм агу рехьы, псэкӏэ аштэ, имэкъэмэ гъэпсыкӏэ ашӏодах. Сегодня я работаю над старинными песнями. Я стараюсь им такую современную форму, которую можно слушать сегодня и воспринимать абсолютно красиво, абсолютно интересно. И в этом ключе, естественно, я использую и песни наших поэтов-песенников, которых, к сожалению, уже среди нас нет, но они оставили след замечательными песнями, своими творениями, которых я обязан, я думаю, что я обязан их приносить на слушателей уже в исполнении наших молодых исполнителей. Ащ фэдэу адыгэ мэкъэмэусэу Натхъо Джанхъот иорэдэу «Адэ сыда» зыфиӏорэми Аслъан теплъакӏэ ритыжьыгъ. Ари концертым щыӏагъэхэм зэхахыгъ. Аслъан лӏэужыкӏэу къыкӏэлъыкӏорэми неущрэ мафэ егупшысэ, ипроектхэмкӏэ пчэгум къырещэх, лъэпкъ зэфэшъхьафхэм ащыщ ныбжьыкӏэхэми лъэубэкъу гъэнэфагъэхэр щашӏых. Для меня это, конечно, очень здоровский опыт получить именно под живую инструментальную музыку. Это впервые для меня. Вот. И это очень здорово в том плане, что для вокалиста это, наверное, целая мечта. Лӏыбзыу Аслъан сэнаущыгъэу хэлъым гъунэ имыӏэм фэд. Мэкъэмэусынми фэӏаз, ыгу къиӏукӏырэ пщыналъэхэу ытхыгъэхэм ащыщхэми иконцертыкӏэ къэкӏуагъэхэр игъэдэӏугъэх. Концертым щыӏагъэхэм пстэури агу рихьыщтыгъэ. Шъонтырыпӏ купым яӏахь псынкӏагъэ зыхэлъ пщыналъэу лӏыжъ тӏысыжьыгъэхэр щысэу къэзыгъашъоу алъытэщтыгъэ мэкъэмэ дахэу зыгъэлъатэр Аслъан ипрограммакӏэ щигъэжъынчыгъэхэм ащыщ. Зыжьыкъэщэгъум фэдэу Аслъан иконцерт фыхэхыгъэ уахътэр кӏуагъэ. Алъэгъурэр, зэхахырэр агу зэрэрихьырэм ишыхьатэу цӏыфхэм яӏэгу макъэ зэпыугъэп. Аслъан илъэсыбэхэм мыщ фэдэу лъэпкъ искусствэм иӏахь инэу хилъхьэрэм фэшӏ ӏофэу ыгъэцакӏэрэм мэхьанэ ин фишӏызэ пчыхьэ зэхахьэм къыщыгущыӏагъ Къэрэщэе-Щэрджэсым иобщественнэ зэхахьэу Адыгэ Хасэм итхьаматэу, Дунэе Адыгэ Хасэм ивице-президентэу Аслъэнэ Алый. Ты всегда рядом с нами, мы все тебя знаем, видим по телевизору и гордимся. Я хочу поблагодарить тебя, Аслан, и твою команду за то творчество, за тот труд. Вот все, что вы сегодня показали, это высокая культура. Огромное спасибо тебе и твоей команде. Ты говоришь, все с разных городов и разных национальностей. Вот культура, музыка, все это объединяет, там нет национальности. Ты это все смог, у тебя хорошая команда. Я желаю, чтобы вы вместе достигали еще больших высот в этом направлении. Джащ фэдэу адыгэ мэкъамэм, орэдым, лъэпкъ культурэм, шэн-хабзэм, бзэм ядэхагъэ, шъуашэу дунаим щызыгъэлъагъохэрэм Лӏыбзыу Аслъан зэращыщыр, ащкӏэ зэрэфэразэр Хасэм итхьаматэ ипсалъэ щыхигъэунэфыкӏыгъ, гъэшӏо тхылъи Аслъан фигъэшъошагъ. Къэрэшей-Черкес Республикэ Адыгэ Хасэ, Черкесский парламент лъэпкъ жылагъуэ зэщӏэхъееныгъэм къыбгъэдэкӏыу, фӏыщӏэ тхылъ, пщӏэ зыхуэтщӏу Адыгэ, Къэрэшей-Черкес Республикэм щӏыхь зиӏэ и артист Лӏыбзу Аслан Нурдин и къуэ, адыгэ лъэпкъым и щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ хъумэным хуэпщӏ хэлъхьэныгъэ иным папщӏэ. Мис мы пхудогъэфащэ. Лӏыбзыу Аслъан къош республикэм къыщитыгъэ концертым щыӏагъ культурэмкӏэ Къэрэщэе-Щэрджэсым иминистрэу Зураб Агирбовыр. Ылъэгъугъэм, зэхихыгъэм осэ ин къыфишӏызэ, Аслъан илэжьакӏэ зэрэфэразэр хигъэунэфыкӏыгъ. Отличное мероприятие, которое стало очередным мостом между нашими республиками братскими. В прошлом году мы вместе отмечали столетие, а сегодня уже делаем шаг в новое творческое будущее. И я очень благодарен Аслану и его команде за то, что вот эти новые шаги мы делаем такими яркими, интересными. Ну и, конечно, шоу, которое мы сегодня увидели, которое в себе сочетало и старинные мелодии, их новую интерпретацию, и виртуозную игру музыкантов, все это в сумме, конечно, нашего зрителя, который всегда с радостью встречает гостей, артистов из других регионов, окунуло в настоящий праздник. Сейчас у нас много мастеров в регионе, на Кавказе, которые пытаются найти свой стиль. И, конечно, особенно ценно, что большая часть из них обращается к своим корням, так как сделала сегодня команда концерта. Потому что без корней мы ничто, мы потеряем себя в этом мире. А как раз опираясь на нашу великую культуру, делая ее современной, интересной для молодежи, мы сможем сохранить вот это наследие. И сегодняшний концерт – это хороший пример того, как, я думаю, нужно сохранять и приумножать нашу культуру. Кӏорэм гъогур еукӏочӏы, еӏо гущыӏэжъым. Аслъан ӏоф псынкӏэ къыхихрэп. Анахьышӏур, анахь дэгъур, анахь дахэр зыфэлажьэрэ цӏыфхэм апигъохынымкӏэ хьалэл. Ишӏэныгъи иуахъти шъхьасрэп. Имэкъэмэ дахэхэмкӏэ лъэпкъхэр зэфещэх, къыфэкӏогъэ цӏыфхэми а пстэур зэхашӏагъ. Аслъан изичэзыу концерт бэрэ шӏукӏэ агу илъыщт мэфэкӏым фагъэдагъ. Уи гум нэсу мис апхуэдэу шоу дахэ игъэхьэзыращ Аслъэн, Тхьэм игъэпсэу. Абы ипэкӏи проект дахащэхэр игъэхьэзырауэ щыта, сыт щыгъуи мис апхуэдэу дегъэгуфӏэ Аслъэн. Къэрэшей-Черкес Республикэм и къалащхьэ Черкесск щекӏуэкӏа пшыхь дахэм хуэдэ дауи куэд дыдэ щӏауэ мы хэгъуэгум щыӏауэ къыщӏэкӏынкъым. Нобэ зэрыжаӏауэ, Аслан и творчествэм дыхуезэшауэ, дыщӏэлӏу, сыт щыгъуэ зэхэтхыну пӏэрэ мыбы и макъамэ дахэхэмрэ и Аслан и лэжьыгъэ бгъэдыхьэкӏэр адрейхэм ящхькъым. Апхуэдэ дахагъэр щыгъыу утыку кърихьэну пӏэрэ жэуэ дызыпэплъар нобэ ди гур щыз ищӏауэ, ди гур ихьа жыпӏэмэ ар пари къикӏкъым. Апхуэдизымкӏэ ди гум дыхьа, сыту жыпӏэмэ Аслъэн зэлэжьыр лъэпкъым и творчествэра, лъэпкъым и щэнхабзэра, ар къэӏэтыжынращи, нобэ ар зэрыхузэфӏэкӏам шэч хэлъкъым, сыту жыпӏэмэ мы пшыхьым къекӏуэлӏахэм зэраӏэтар флъэгъуар. Апхуэдиз фӏылъагъуныгъэ хуаӏэ, апхуэдизу и творчествэм пщӏэ хуащӏри, Алыхьым нобэ ди лъэпкъым и налкъут-налмэсхэм ящыщу солъытэ сэ Аслани, Алыхьым куэдрэ-куэдрэ и творчествэкӏи зригъэужь. Артистыр зыфэлажьэрэр лъэпкъыр, цӏыфхэр ары. Аслъан зикӏасэ цӏыфыбэм итворчествэ лъытэныгъэу къыфашӏырэр нэрылъэгъугъ. Мэкъамэхэм адежъыугъэх, рэзэныгъэм итамыгъэ ӏэгу тео макъэм пчыхьэ реным щагъэкӏагъэхэп. Апэрэ илъэсэпышъ Щэрджэс къалэ сыкъызыкӏорэ цӏыфэу дэсхэу концертым къакӏохэри зыфэдэхэр сэшӏэ, ау яужырэ илъэсипшӏым сыкъэкӏуапти, тӏэкӏу зэпигъэугъэ. Ну, нычхьапэ фэдэу пчыхьэ агу фабэу ащтэу чэфыхэу типчыхьэ боу лъэшэу къагъэдэхагъ ыкӏи зы чӏыпӏэ щысэу уджыгъэх пӏоми хъут, ар купэу сигъусэми лъэш дэдэу агу рихьыгъ. Ну, непэ мэфэкӏ шъыпкъагъ. Лӏыбзыу Аслъан тыдэ иконцерт щызэхищагъэми гукъинэжь гуапэр лъэуж дахэу къегъанэ. Щэрджэс къалэ дэт гъэмэфэ амфитеатрэм къызэрэщыпэгъокӏыгъэхэмкӏэ мы концертри ащ фэдэу зы тарихъ нэкӏубгъо дахэу лъэпкъ искусствэм зэрэхэуцуагъэр гъэнэфагъэ. Аслъан ипроектыкӏэ нэбгырэ миниплӏым ехъу еплъыгъах. Ащ икъэбар дахэкӏэ чыжьэу ӏугъэ. Джыри алъэгъу ашӏоигъоу нэмыкӏ къалэхэми къыщежэх. Программакӏэм икупкӏ, идэхагъэ мы илъэсым ыкӏэм нэс гъэнэфэгъахэу зыщалъэгъущтхэм ащыщ Темыр Осетиер, Аланиер, Къэбэртэе-Бэлъкъарыр, хыӏушъо Шапсыгъэр.